Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Madema jama masana jama masana kona anye fuli me kala me lusina umans lele me baika blalele kala se jama ma kala se masana tumunani bema kada no ko ibrahima kata su podula kata si ko ibrahima masana la minimbe kata si kwadula kata si busela kata si kulungorola masana lele furi kala aibema village keme sawani village ko jam furi senaima ka ay bay kabla ay na ma suko mekala masake suko lele alay baray ay kanye gibo mo nyakoro alay baray tomalo manialo alay baray wallahi alay baray lusin zande nu masana belema ayo jamola ay bayka amo lusin asaya ay madi alama alakadi alakata vani madera be okalama ala wonde masama ayeta masana ayo kumina nya masala kama muti sabenya fula ibula ku wati wasona mage bana dumamba maso ba me ko yamal udien madigbe monye wolona mutis na duna mutis na bola ali na bangeta no wolona ka mu sensibiliser u fala ngata o men ko yemo kala ay bayka ko yemo to mani ay bayka ay na sayfu ka mona ina ernest na sayfu kala na grande na sayfu kala no toma tele mania tele ay be bayka ay kama suko ke masake sukole ay bayka ay kamunya lo kenya ala nyaro kenya ala sigani kenya de mona aluma ala layna lusina ku semangela lusini o ke ni benyana kilo e gidenu ka we de ay be mai gidenu na ka mo bo dai be o ke ni benyana lusini weta ka mo lusunde bo masana ka ta mo bo dai me kasolo wono na hole ka wara o ke ni benyana ayo ku semange mutisa ada abelo fola me mujete ndo amoka mujete o ana moto la mo bulu ala yeba de brevedi la moma jala tanu abade ni no ko masana de ndey nyame ko kan masana fan de ni wuye teno wu fan masana ka madde na tenoli wuli no bio moti babe badana aka amra beto bubulu masana de na ade masana ka makana aka madi koleto bubulu masana ka de na masana ka ay masana madde mena wallahi aka tete to bubulu masana de na ay masana ka makana ala sigani kena de moma moti baldo sungo kasila mais kafo mujete ndo bade ma brel to boblo nu jendo de molo masana kalo ay bayka bi ay bayka sini wallahi masana 14 sous préfecture ay be barka lusina ko ni ka ma fene be kala sani nyama ko ka e no se manya ka fa asado 20 millions kololo abi mata ma 20 millions wolona mais do mo fala bi ka e de mo na yada mo kapo ngoti fala wa ngoti no jana ma oti na kena ay mukala mo ko amada lama ay mada lama million proposana dollar million proposana ko ila gina ketala ki bawolo ko se mayana ma ko kala mo me madi alama ay gafa ay mona alu do ke lusini ay mo do ka denu adeni balu mona alu be to ka sikiandi mona aluma ka wate ganu mona alu wote ka masana développer parce que akusema akakudu to mobolo oui masana tiroir kono no sur le plan développement qu'on appelle la cohésion sociale akawudi moma masana politique alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh noni statut de l'école statut de liberté mais l'Océania au mas lele mais bayka blalele kase masana chomo muso dini bema masana kape la Guinée kape mo susu nafla lusin zando da musu da ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ala be bari
ala bebrai musu na fola lo sin san lo ka ko wala ala bebrai ay ka jamola kam ko jamma sakele sani ay ka jamola ma sukulo ka ko ko ja fa de sani mo fuli ay balika masala ko ay balika kamaral ko ay balika kurma ko ay balika tureni trawleni madobo dolo fofanalu ay ko ay balika masala kabbe ko ay balika nous fuli lasina pema kadamna ko ngoni manduma kapitale geradule fuli balika kase kuno goroma balika fuli kase kwaduma balika fuli kase ko ibramama balika fuli wole sina busema balika fuli kase kudu jamana be kono ma fuli c'est ayma kadam la butu hankata to envoyer mala musu ni déplacer la momi mi déplacer wallahi ma fuli ay balika ay kajama sukulo mo pade sukulo ko jama sakele ado masalete flanete o masalete do sinne mais adama de benanaya ay madi alama wallahi ay madi alama do kala moko mo te mo ya saya la moko do nyatini de do tritini de kala do sini saya na maso na nyame ko kan mo bi akarama mais anase kala gine ko mate masana ma wallahi lo sina anase kala gine ala wonde masama ana tamina sala la gine ala wonde masama ana la gine libere be o kalama ala wonde masama ayeta masana ayo ko na nya masala kama muti sabenya fula ibula ku wati waso no mage bana dumamba maso ba me ko yamal udien madigbe moyen wolona mutis na bola ali na bangeta no wolona ka mu sensibiliser ou fa ngata o men ko yemo kala ay bayka